Thank you, Jesus. Yekumusa ngakano thando nokuthethelelwa kwezono isho nokukhululeka ebokomphefumlo. Amen. Yeah. Ngiyafuna siye la. Kodwa singakefiki lapho nothando. Ufuna nani chorus? Angababoni labantu bajayiva kahle lapha. Ngoba nasenkonzweni sikwenta konke. Funa nali chorus nje livuke ekuseni. Lamfana nzina lo. Angakwenza kimi. La kangendele kona angakwenda la. Amen. Funa leyo ngoma ke nyana. Praise the Lord. Hallelujah. Udanse kuhambe madimoni. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Angabe lo munye amendele nawe utakwendela. Asitshele makhelwane athi ukwendile kimi. Angakwenda nakuwe. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Hey. Hey. Hayibo. Hey. Aw Jesu siyabonga. Wenzile kimi. Angakwenza kuwe. Hayibo. Akakwenza kimi. Angakwenza nakuwe. Makwenza kimi uJesu. Yebo angakwenza nakuwe. Makakwenza yena. Akwenza kimi. Angakwenza uJesu. Hayibo. Ayakwenza kimi yebo. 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 Angakwenza yebo. Akwenza nakuwe. Angakwenza kimi ke. Akwenza kimi. Angakwenza uJesu. Hey Nkosi yami. Ayakwenza kimi. Akwenza kimi. Angakwenza nakimi. Akwenza nakuwe. Angakwenza kimi. Akwenza kimi. Angakwenza yebo. Akwenza nakuwe. Sithi hi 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 bo. uJesu lo. Oh yebo Nkosi yami. Hey sesithi hi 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 bo. Hi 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 bo. Hi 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 bo. Ah wethembekile. Sithi hi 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 bo. Hi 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 bo. Hi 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 bo. Yebo sho sesithi yebo hi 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 bo. Hi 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 bo. Hi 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 bo. Sho my God. Sithi hi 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 bo. Hi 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 bo. Hi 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 bo. Awesome. Sho. Yebo. Aha. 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 Shona. Yebo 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 yebo. Yeah. Jesus. Tililililili. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Cela wonke lona 30 weminyaka kuyedula hlale phasi. Nangabe nje una 30 kuyedula hlale phasi. No, kunento lengiyibonako manje phela mina ngikumelusa ngithi. Hawu. Welcome, Mshana. Praise the Lord. Mbona mshana wami la. Mbona nambumbi, embumbi wakho lo mntwana. Hawu. Mntwana join. Mntwana Maseko lekhakhafi. Praise the Lord. Lalelani la. Lalelani la. Nani ngive kahle. Lalelani bantu bami. Mina ngingumelusi. Noma tinemathole angigijimi naleti ngomati naleti ngabi. Nalamathole ngiyawabala. Kunento lengiyinakako la. Kuhlabela sinesibadzala. Nina nihlabelele. Ubona nje abantu labaphe nje ukuthi umangale lokuthi yona le ngoma lekadanselako uyayiva yini ukuthi sini ufuna kuhlabele nini ke nyaka nina labadzala. Sure. Hayibo. Bakhona abantu abashala. Yebo. Hayibo. Listen now. Hayibo, hayibo. Angiboni nyakade bazalwane. Nyakadani phela. Yebo. Phela lento njengami. Ngibuke wena. Ngoba sasa sengibona kule ndzawo uyenda le nto simangala. Hayibo. Engibozela ke nto. Sure. Wo. Hayibo. Yeah. Ngikubukile. Ningahlula mgogo lo ngimlojake 50 years. Yeah. Yebo, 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 yebo. Yeah. Ngaphe giqika hlabelele. Sakimi-ke. Angakwenza yebo. Hayi bo. Akwenzile kimi. Angakwenza kimi. Mangakwenza kimi. You can do better than that. Angakwenza kimi. Angakwenza. Mangakwenza kimi. Hlabelele njengami. Yes. Njengetinyosi tangena emgodini. Sing. Nandi emovini. Kukhona lokungichazako nikhuluma kanje. Eh? Bangaki labafeva ibhola? Na ubona nje iclub yakho ungathi umfana yaba dribble yaba dribble yawina. Umemeta kanje. Oyibonini. Ngifuna nimemete ngaleyo ndlela ke. Mangakwenza kimi angakwenza. Yebo. Hayi, hayi, hayi. Hayi, hayi, hayi. Hayi, hayi. Yebo. Funa ningive kahle. Nani batali. Bakhuthateni labantwana. La nto nitshela. Tikhona timbi letingadzinga umthandazo. Tidzinga nje udumisa. Ukuze uthole breakthrough. Uthi khanje usesimene. Uhaqwe timo letithi awuphumi la. Labe bakhona Good Friday. Ukhona lo lokhulume wathi kwangena bozidlana kulenye likhaya. Kunamake nemntwana. Babaleka bawubhaqa. Baqhubeka bozidlana bafuna bafuna. Uthi ke lo mntwana yemake. Njengoba udlala sifundisa ngemthandazo. Yini singathandazi? Asithandaze. Shh, thula wena batawusiva bangumsindo. Yemake asithandaze. Ngoba ngilento lo make bekamfundise yona ukuthi kwentiwa njani manje na. Lo mntwana ke lo abefundisiwe ukuthandaza kuphela ukuthi umthandazo bekafundise wona umthandazo wokubonga kuhla. Wabona umntwana ukuthi maka akayihumi ukuthi akuthandazwe ngoba wesaba ukuthi batawubeva. Wase uyathandaza umntwana. Wadazuluka wamemeta lamthandazweni. Lo mthandazo la uthandaza wathi kuletigebengu ha baningi labantu nabo sebabusisa kudla batawukudla baningi baphuma bozidlani babaleka. Lanto nje labazalwane asinabakholelwa labantu abethu. Mina nje angibakholeli labami. All I've done is preach to them, talk to them, demonstrate impilo yokukholwa, but ngeke ngibakholelwe. Kufuna uNkulunkulu bambone for themselves. Ngoba nakaphike kuhlala nje abhaqe iphasi elikhwapha lakho, shh, utawuhamba. Utawuthatha ndunduma lo mntwana. Kungako nawe nemntwana akho uhle silala lapha na mbuke uyahlabelela yini uyaphathisa iphetha yini noma situji nje. Awu amen. So guys be free khululekani hlabelele. Kuyawuvuka liqulu sekhaya wedwana. Ubaba athi ukhanze ngala umhlaba uqizetele. Kuvuke liqo liqulu phakathi kwakho. Bakuvese uhlabelele. Igama lenkosi lingiyo inqaba ophe lakhona Kungabe ukuthi uve kunyoko nakuyihlo kodwa kube into levuka phakathi kwakho. Niyangiva abantu bami. Khuluma nani namhla moya ingcwele nje ungitshele lokho. Kuvuke phakathi kwakho. Hlabelele. Ubone amadimoni akhwesha kancane. Abayo khuleke gameni Jesus lenkosi ba akusindiswa uyasho umbhalo. Hallelujah. Yeah. Cela nibuye la nonke. Cela nibuye lapha nonke. Bantu abasha. Cela nibuye lapha nonke. Abayo khuleka Kame Lenkosi Sindiswa Uyasho Umbhalo Libongwe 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 Yellow Hey Jesus Hallelujah Oh, oh. Hey. Elihle Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. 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 Yes, my God. Jesus. Hallelujah. My God. Woo. Oh God. Hey, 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 ah, ah, yeah. Glory to God. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Siyathandaza kulesikhathi. Nkosi, uyithandaza. Sithandaze lapho phasi. Khona into elinqamukako kulabantwana. Uvuka sibibithwane emphefumulweni wami. Kunetinto lesitulusenishako manje kulesikhathi. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Bantu bami, take it serious. Just open your hearts to God. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Baba wethu loyingcwele, sikuniketa ludumo nanamhla emini egameni likaJesu. Oh, hallelujah. Egameni lelinemandla. Baba wethu namusa naba abantwana bethu. Bamile, Baba wethu loyingcwele, phambi kwale bandla. Siyabonga, Moya oNgcwele, kuthina namuhla ongakhuluma ngomgcotshwa wakho. Umnike lo mlayeto lomniketa wona ngalabantwana bethu. Babe loyingcwele, sesiyabaletha kuwe, Simakadze. Sibagicitela kuwe labantwana ngegama likaJesu Kristu. Babe wethu nomusa, labantwana bethu sibanikela kuwe ukuthi ubakhulise, bafundzise tonke letifundziso letifundziswa kule ndzawo. Babe wethu oyingcwele, abatemukele, Nkulunkulu, abatemukele yeSimakadze, afundzise kuthandaza yeNkulunkulu. Vusa umthandazo ngekhatsi kwalabantwana bethu, uvuse liculo laphakathi kwalabantwana bethu, bathi noma bahlangana netimo endleleni, vuka umthandazo, vuka liculo, my God, egameni likaJesu Kristu. Siyabonga, Moya oNgcwele, nanamhla ekuseni. Babe loyingcwele, sisasho ukuthi uvukile, uvukile nanamuhla. Akavuke nasetimphilweni tabo, akavuke, Babe loyingcwele, nasetimeni tabo, etikolweni lapho bakhona, emisebentini lapho bakhona, abavuke yeNkulunkulu. Ah, Babe loyingcwele, uthembini lakho asifundzise bantfwana bethu. siyathandazana namhle mini sesifaka stembu babe loyingcwele kuthi konke labakufunze kule ndzawo bekungete kwasuka Nkulunkulu noma sebasukile emehlweni ethu noma sebakuphe etikolweni emisebentini kodwa babe loyingcwele kuvuke njalo kuqubuke letifundziso kuqubuke umthandazo kuqubuke livi lakho babe wethu oyingcwele elabasukhathala basaya rikhamando labosaya rikhandala bosaya libasukha babe wethu oyingcwele siyabonga nanamhla mini siyabonga siyabonga nanamhla mini siyabonga oh, siyabonga ngaletimpilo tebantfwana bethu yonkulunkulu qhubeka uthumele umlilo kubo nkulunkulu babe noyingcwela babe lutho nakule bandla basebenze nkulunkulu basebenzise simakathe nakule bandla egameni likajesu egameni lelinemandla siyabonga nkulunkulu wethu siyabonga sikuniketa lithumo nanamhla emini sithi bayethe nkulunkulu bayethe somandla bayethe wena wakudala babe wethu loyingqolo wawuvela ukhona nasekuqaleni nanamhla ukhona nakusasa utabe ukhona qhubeka ube nkulunkulu etukwetimpilo talabantfwa bethu uqhubeke nathi sibatali ufake livi babe loyingcwele nakithi lesitalibhutshutela kubantwana bethu lilanga ngelilanga in the name of Jesus we give you all the glory oh Father we give you all the praise nanamhla emini ngegama likaJesu Kristu haleluya haleluya. Praise the Lord. Ngicela nithandaze nakumthandazo emva kwami. Saneni egameni lika Jesu. Ngicela nikhulume ni, nikhulume baba, speak from the heart. Egameni lika Jesu. Speak like you believe it. Egameni lika Jesu. Ngiyabonga Nkosi. Kuthi ngisondzela kuwe kulesikhathi. Celebrate kuvuka kwakho. Egameni lika Jesu. Celebrate kuvuka kwakho. Sengiyathandaza. Ukuthi konke lokufile empilweni yami kuvuke ngegama lika Jesu. Ngaba impilo yami yokomoya Nkosi ivuse. Impilo yami elihlala kahle Nkosi ivuse. Impilo yami yemfundo Nkosi ivuse. Impilo yami yemnotho Nkosi ivuse. Impilo yami yebhizinisi Nkosi ivuse. Impilo yami emtimbeni Nkosi ivuse. Konke lokufile, konke lokulele, ngiyathandaza akuvuswe ngelibito la Jesu. Father, I plead your blood over these children individually. Your blood, your blood, your blood over every child in the name of Jesus. I speak the blood of Jesus. I speak the blood of Jesus. I speak the blood of Jesus. The blood that speaks better than the blood of Abel. Speak good things over them. Speak good things for them. In the name of Jesus. We call it done. Masitha besinemaqebo ekubakhinyabeta. Siyasehlukisa namhla ngegama lika Jesu. Noma bekune premature death that is following them. We crush it now. Ngegama lika Jesu. We speak life to these children. We speak progress to these children. We speak advancement to these children. In the name of Jesus. We speak growth to these children. We speak your favor upon them. In the name of Jesus. Your favor upon them. Your favor, oh God. In the name of Jesus. Let all closed doors spring open before them. as they approach them. In the name of Jesus. I pray for creative ideas upon them. In the name of Jesus. Open doors for them. Ngegama likaJesu Kristu. Siyakudala Nkosi lokhu. Sithi Nkosi yena ummangaliso. Ngilona loyo ngikhombisa umhlolo empilweni yakhe egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hamba hlale phasi. Amen. Umntwana wakho ke wena akekho la. Kodwa ukhona wena njengemdala. Cela into ngaphambili ummelele. Ngegama lika Jesu. Abanye balabantwana they've caused us unbearable stresses. Just come to the front. Come to the front. Hallelujah. In the name of Jesus. Oh God. Move, Father. Shaka andarabaya. Hilabasi katalabaya. Indelebe akalababasika. Lababa sikatalabasha. Indelebe shatalababasika. My Father, my God. Baba Ongcwele, naba abatali Nkosi. Ubabusisile ngebantwana. Labantwana basibusiso lesivela kuwe. They are never a curse. They are never mistakes, but they are a blessing from you. Kude lokuphako wena lokuliphutha. Kepha sitha sibathumbile labantwana. Sabafaka emahlathini. Labanye babo bayambamba etshwaleni. Labanye babo bayambamba kuma drugs. Labanye babo bayambamba emkhubeni. Sengimile kuleli kulesikhathi ngegama likaJesu. Ngeauthority longiphe yona Nkosi. Ngiyababita labantwana ngamunye ngamunye in the name of Jesus. Eh labasika labayanda. I call upon this children. Ngamunye ngamunye Nkosi ngegama likaJesu. Cause a change. Cause a change. Cause a turnaround. In the name of Jesus. Create hunger and thirst for righteousness. Create hunger and thirst for you, O God. Igama likaJesu. Oyingcwele sendela umusa Nkosi. Give these parents a peace of mind. Let them rest in you. Let them rest in your promises. Let them rest in your peace. Egameni likaJesu Kristu. Babe wethu onamandla onke. Siyakudala lo ngelibito la Jesu Kristu. Indodana kaNkulunkulu. Babe nalabasemajukujukwini siyababita ngeligama likaJesu. Siyababita. Siyababita. Siyababita ngegama likaJesu. Siyababita ngeligama likaJesu. Sithi Nkosi akuvuke kwenyanya tshwala akuvuke kwenyanya ama-drugs akuvuke kwenyanya imikhuba njengendodana yolahleko. Akube khona kusanguluka, babuye ekhaya ngegama likaJesu. Baba ongcwele, siyabakhomitha kuwe, sithi Moya Ngcwele, abalive eliphimbo lakho. Protect these parents, give them the peace they need, egameni likaJesu Kristu. Sitawuqhubeka silibonge lakho ligama, ludumo lwakho Nkosi, ngulo wena umsebenzi, egameni likaJesu, amen. Cela tafula, sevele ishintshile iprogram yethu. Amen. Sidlana sidlo manje. Haleluya. Asibe prepared. Iselithawula musa. Praise the Lord. Besina two sessions kule nkonzo, like we did in the morning, but asenakwenda lelinye session, sesitayijambisa. Alikho emhlabeni ikhaya la Nginguye ohambayo izulazulana nokuba izilingo zingihaqile. Oh. Ngiyadlulela Khaya lihlehle muzi wami Khona sizokuba sithi haleluya. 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 Zobabizwa. Ikhaya. Kungabantoni, kungabantoni? Ngabantoni manje? Ah. Ezongibambala. Ngifuna lapha. Ngifuna inhliziyo emhlophe. Emhlophe ithe qwa. Ah. Kuba kungene ekhaya. Ekhaya leliya. Into yethulile. Engcolile yona yodwa. Ekhaya. Ikhehle. Umuzi wami muhle. Ikhona. Ikhona sizokuba. Ah, sithi. Haleluya. Ubuso babizwa. Ake. Ikhaya. Mina nophezulu. Sengiyacela Nkosi. Sengiyacela Nkosi uma ngiphiwe. Amandla. Engiwadinga. Uma ngifike laphaya. Eh, Izinto sengiyacela. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Asingene sidlo bazalwane. Sithandaze siye emakhaya. Sikhuluma ngekuvuka kwaJesu. Singakakhulumi ngekuvuka kwakhe. Kufuna sathi ukuthi wafa. Singakakhulumi ngekufa kwakhe. Funa sathi ukuthi wadalwa. Inhloso yokudalwa kwakhe kwakungukuthi atowuhlupheka. Ekugcineni aye esiphambanweni. Khuluma le Pastor Magagula ekuseni. Kuthi esihogweni ungathi Sathane waba nelidzila kusevakala lo angathi lothi kwenteka kanjani support noma sabotage. All right, praise the Lord. Sihogo kwakukhangala lemgidingo loyiva sebayishaya lapha emgwaqweni ukuthi ubaba uthi hawu lamahhashi sabuya kwavuka i-celebration acabanga Sathane ukuthi uqedile ngaye. Babedatshuliswa ukuqabanga hayi i-reality kuthi lo muntu uclaime ukuthi uliqiniso siliqedile namuhla, uclaime ukuthi ukuphila sikuqedile namuhla, konke la claime ukuthi ungiko sikuqedile namuhla. Kusho umbhalo likhona bazalwane, kodwa bekhulunywa ngumake Magagula ekuseni. Praise the Lord. Emkhathini welidzili yabona lapho kumnanzi nalomnye ungathi ukhohlwe ukuthi ngubani, kodwa wena ungubani. Bathi bayabuka babona kumindoda emkhathini wabo lebe baqama sibaqedile ngayo lase liyabhodla libhubesi yabhodla inkonyama emndeni kaJuda yathi bring the keys. Angimati wabukaphi Sathane wabathe bhanya bhanya yathi bring the keys. Ngiko nje thina nawe asisafi ngekuthanda kwaSathane. Bring the keys. Wathi nasathole likhiya kwasiyamemedela wathi ngangifile manje sengiyaphila futhi ngiphila kude kube phakathi. Ngiyaphila. Buka la angaphila nakuwe. Ngiko ngifunele le chorus. Angaphila nakuwe. Ungaba lichilo ukuthi ungaba khona la. Kulusuku lokuvuka kwaJesu. Ungamvumela avuke kuwe. Uma ungamvumela avuke empilweni yakho. Lento yokukholwa ibukeka ebulima kanti ngemandla. Uthi nakabhala Paul abhalela libandla laseKorinte uthi leli vile lesiphambano libula kulaba bhubhako kodwa kithi lesindiswa kulingemandla kaNkulunkulu. Leyo ngikhuluma nje ngikhuluma emandla. Angidzingi nekukuthinta. Uthe nasakhuluma ke Magagula wathi le ngathi mlolela kithi. Ikwenta ulele uhambe. Bakubona bakuve emakhaya, bakuve etindzaweni. Ngase labe bakhona ekuseni ngabafundzela lo mlayeto lo lacingweni lwami. Nangiphuma wangivimba lo mnye make lapha wathi buka la lokhu kwenteke emhla kabani. Bengisengxakini laphusheni ngabona wena kwakhwesha tinto takhwesha tinto takhwesha tinto. Lo kabhalela uthi mfundisi in fact bekabhalela umkami uthi abonga ubhale last week ke uthi ngiphuphe bangiqosha bangijijimeta ngekhala. Basi basangijijimeta ngetikhala, kwavela umfundisi. Wahamba lapha eceleni kwami. Lobukhona bakhe nje around. Bakhwesha. Bakhwesha. Silele siyahamba. Angithi mina nangilele ngicabanga nini? Ngithandazela nini? Ha, bazalwane. Lenkatimlo yaNkulunkulu. Kungako sikhulume kulabanye sathi embrace the vision of the church because that's where your breakthrough is. Ungabe ungqunza le nale nale utabula ngemakhaya untshintshana ngamajezi ebantu. Kanti likhona lakho lijezi. Singena ke lapha bazalwane. Asibuke nakho sitothandaza. Encwadzini ya-Exodus sahluko 12 verse ningathi gozololo but bengingafuna kuhlala nani. Ningelinde nami kube ihora elilodwa. Exodus 12 verse 12 13 12 na 13. Siphimeleni macha. Ofunza funza winile. Angiyathi noma yasebenza indlela. Asenilungisele lendzaba. Mina ngisiwe lisonto le microphone le lekola kwabantu abakethu. I'm a city church pastor. Angithi nje lo makhaya. So nibethi imali faka imali thenga ama microphone la right la. Hayi lo mkokodo lo. Sekuya lokhu sekuyana sekuya yami lesese right. Tikona leti mathenga leti. Noma singeke sithenga ngeke noma ungakawathengi onke lo uyayithenga nalo umuntu ayithenga athi akunaphelele. Ngitshelile ngathi leti ngoda ngisathifuni leti. Ngase yashaya siguqo. Angisathifuni nje leti ngodo leti. Fundo le njengana yami. Bese ngitholele ingqono ke mina. Praise the Lord. Aha. Yebazalwane phela lalelani la kuvuka Jesu kuvuka kwakhe kusente sabangqono. Mina ngihlale nginitshela ungayenaki abantu abathi hey utente mina ngitendi ngqono. Nawuthi ngiyatenda uyadlala. Oh kuthule enkonzweni. Oh wesaba abantu. Usaba abantu bantu zabakhanza bakhuluma. Bayakhuluma. Sitabashiya bakhuluma. Ned umehluko na. I am what God says I am. I have what God says I have. I can do what God says I can do. Not what people say. Shh, they were not there when God put me together. Abantu ukuthi ngistishi bani mina. Futhi ubanjwa abantu kuwena. Ha, tenda ngqondo. Leave them. Ungqono. Nomnemahlo ngathi ngemashayina. Ungqono. Kude lofanana nawe. Nomlelikhala ngathi ithi Ngoba ngibani lothithe angithi ulingisela abantu tawambu kanje abantu wena uthi, hawu hey usidudla lo. Shh. I am best in this format. Ngibani lothithe labahle ngilabanqama. Huh? Bona labo size 40 batawuqoka ngibani? Nabo 44. Nangabe sesitakushaya ngabo 30 nabo 32. Joyce batawuqoka ngibani labo 42? Wawuhambe nje wena utetotisa abantu. Ha, lona unqamu ngathi akahle. Ngibani lothi te laba labahle ngilabanjani? Awulingisa abantu bale emakhaya wena laba labangafrustani kwasho wafana. See, laba labakhanya kuwe salo kahle sikhanya kusibi. Hey wena. Ngibani osho njani? Hey. Right. And you are the best. Hallelujah. Awusi carbon copy yalomunye umuntu. You are the original. Thank you. So walk around proud. Hallelujah. Masiyaguga, kuguga akusiko kuloywa. Labanye nabasesiguga tinyawo tishona le. Buhle bakhona. Labanye nasesiguga tinyawo tibuya ngekhatsi. Buhle bakhona. Labanye lapha ebudzaleni futhi ke kona. Uthi nawe usuku ulingisa indiza. Uqala la. Kodwa uyovumbuka lapha. It's part of life. Fundza. Ngalobo busuku ngiyawuhamba ngidzabule emkhatsini welive laseGibhithe. Yes. Ngishaye onke ematubulo lamadvuna aseGibhithe. Yes. Ebantfu newetimfuyo. Ngehlulele tonke tithico taseGibhithe. Ngithandisako ebazalwane. Ngehlulele tonke tithixo. Hallelujah. Ngoba na utawuphumelela kubita lizulu lehlulele tithixo. Jesus. Hallelujah. Empilweni yakho. Then you'll have a breakthrough. Labanye bethi saba nje nivile masibakhuluma ngema generational curses. Uthi uthandaza kodwa ububanjwa dishwana talemva. Kuvuka kwaJesu bazalwane. Kusho kwehlulelwa kwethithixo etimpilweni tethu. Ngoba so long sithixo sesenje awuphumeleli. Ngeke utakhanza impilo yakho yeka. Yeka. Ufuna thixo tehlulele empilweni yakho. It blesses me. Lalela. Leti thixo kona ufuna kutiva athi ngitiphi. Tibaliwe ngala kulama chapters la ngemuva. Kunetithixo temanti. Kunetithixo tasemhlabeni. Kunetithixo talapha. Emadimoni labusa ngengadi. Kubhalwe la. Lisike leli verse kwehlulelwe tonke tithixo. Lapha esilungwini kuthi and I will bring judgment on all the gods of Egypt. Mina ngicela kukweluleka namhla. Nawufuna into ihambe kahle. Uphile noma bulikhulu bukhona. Msuvuma kuhlala ntinto. Msuvama ukuhlala netithixo empilweni yakho. Letinye taletithixo tiyaphatheka. Letinye taletithixo atiphatheki kodwa tikhona. Ngithithe lapha kanye langa kunemantombazana umshado wakho ngakudala ushadile shokushada. Inkinga ngiloko ukuthi udenda inyama yasemthimbeni. Kuyalunyiswana. Nalwana nasefika lokuthandzako uyakuthanda kodwa wenganya nginathi ithunti talabanye. Aphose kukuthatha kodwa angakuthatha. Ah, anisangiva ke manje. Uyabona kuphosa nekwenta kwehlukene. Thina lapha ekhanseleni sibona tiga. Yathi noma ngithi tiga ngathi kulula. Sibone emahlazo, sive emahlazo. Angitshela linye lihlazo. Sibuye emsakatweni. Sunday ku program. Shaya lo mima kusihamba nemkami kushayela yena. Hledi mina la kuceleni. Uyashaya lo munye. Hey. Mina ngithi nje awungeluleke mfundisi ngoba angathi ukuthi kwentekani empilweni yami. Ngiyalalela ke. Uthi ngike ngangena ku relationship le nje. Sehlulakana nalo baba. Nyalo ngikulenye. Nayo ngathi seyifuna ku shabalala. Ke mina nawucabanga yini inkinga? Uthe yangathi. Siyakhuluma ke siyakhuluma ngiphakamisa le volume la cingweni. Stova sobabili. Yakhuluma yakhuluma kuthe emkhathini walenkulumo. Uthi buka nje ngicabanga ukuthi ngikuthumelele isithombe. Thumelele isithombe. Sani lesithombe madam. Uthi ke ngitowubona lokho ukuthi. Ngingumuntu wekurejectwa mina. Quickly lapho ngikheshe. Ngithi mina utangithumela isithombe lesingqunu. Athi eh. Yes, angikutshela umkami nangu. Wathi umkami, oh, wathi yo. Kwaba kuphela. Ngathi mina, eme sesiyangena ekhaya lapho singena garage. Ngithe madam, angicabangi ukuthi isithombe sakho sebungcunu mina ngiyasidinga. Ngikutshela mina into lesidibana nato. Msudlala ngekukholwa. Ngoba ngesikhathi udlala ngeyalokukholwa. Tindo takho titakusikida. Nakakusikida umuntu akakakushayi. Ukhombisa nje i-intention ekwenta njani manje. Kodwa akakakushayi. Kufuna kwehlulele tithixo. Ngiko leli verse lesilifundzile ngiyabona 2 weeks ago. Sagena ngalo. No, Elvis lebekashumayela akusimi. Elvis lebekashumayela. Ugcina ngelivesi Pastor Elvis lelithi no weapon fashioned against us shall prosper. Kude sikhali lesilungiselelwe thina. Angimphumute abantu abamhlale phasi. Ngiyabona seneyame lubonza. Kaze ngingqolela. Amen. Kude sikhale akasho umprofeti Isaiah ukuthi ngeke silungiswe. Tiyalungiswa, tiyalolwa. Kodwa ngeke tiphumelele. Ukuze tingaphumelele, singaqalekiswa. BoNkulunkulu baseGibhite behlulelwe empilweni yakho. Hallelujah. Fundza verse 12, 13. Lengati iyawuba liphawu kini. Lengati yaba yini bazalwane? Yaba liphawu. Asime lapho sithole. Lengati yaba liphawu. Luphawu lwani bazalwane? Angibalethe into bengu4, angina unpack. Number 1. I-significance yalengati nayo it serves as our cover. Simbozo. Athi Paula ubusisiwe umuntu leNkulunkulu angambaleli tiphambeko takhe netono takhe tisitshekelwe. Lalela bazalwane, ingati yaJesu iyasibekela. Bamba la. Ngifuna lokuthi ukubambe mina kwekuthi uhamba wena usitshekelwe. Lalela la bazalwane. Kulesi sikhathi asihlupheki ngoba uNkulunkulu angasikasibekele. Sihlushekiswa ukuthi we are ignorant. Kuthi usitshekelwe. So that timo letivukako landleleni sathi sisitshekelwe. Nikhona bazalwane. Na umntana kaNkulunkulu, I'm telling you, usitshekelwe. Usitshekelwe. Praise the Lord. Wente njani manje na? Sitshekelwe. Uhamba nje wena usitshekelwe. Ungamangala ukuthi thina lebefanele ngabe sethi kuvele lo uhlela lapha phasi ungaqabanga ukuthi na konke kwaSathane kuhlelile ukuthi kukushaye ubheke edulo. But ngoba uNkulunkulu akusibekele. Ngikumhlabelela. Ngiyabona ke manje sihlala phasi kodwa ke akusanenzaba. Ngikumhlabelela qhamukathi sangena la wokuthiwa nxa khona uphumi saphu pokuthiwa akuphunywa. Niyabona ke leti ngodo kube bekungile one ngabe bahlala lama microphones lapha. Awu amen. Sangena lapho kuthiwa kungena. Saphuma lapho kuthiwa kuphunywa khona. Le sisitshekele. Hayi bazalwane. Sisitshekelwe ngilona emandla onke. Sisitshekelwe nguNkulunkulu wawuNkulunkulu. Sitshekelwe thina. Hayi angedlule. 2. It serves as our defense. Hawu kuthula bazalwane. Our defense. Nikhona emakhona. Ha ake sifundzeni 1 2 3 go. Ha, the God who defends his people. As long as wakhe uyakudefenda Simakade. Uyakudefenda uNkulunkulu. He defends you. Hey bazalwane. Eh. Wake wabona wena ekhaya lapho kunemajaha khona. Lamanye sakhulile sekunebuka ubafanyana. Kumfanyana lokunye kuyamathi ukuthi bhuti wakho uyashaya. Kuqale nalabanye ngetiming. Athi now uyahonga lo lofuna kubaleke kuyakubhuta ukuthi hey iracket izwakele. Kuyathi ukuthi defika kubhuti wakhe akuyilo lubuyako. Angaqala abantu wethembe bhuti wakhe. Lalela. Thina siqala imuntu. Kodwa tinto netimo tiyasinunusela. Asikethembe amandla ethu. Kodwa sithembe nangibhuti lomkhulu. Hey, yabazalwane. Sithembe bhuti lomkhulu. Naloko nje ufuna sikhulume ngako ayelanga. Lokuthi thina na Jesu siyelamana. Nikhona bazalwane? Ekhaya kwala kunetinto letingicabanisile. Kwavela sifo aniyikhulumi nalenzaba eqabana kwenu yesisi. So uhambile makhe. Nigijima nongena ekhaya niyonaka indzaba yenyoko. Aniwateki letemavundo nako konke lolokunye lebekwenteka. Yini niyelamana. Niyavelana. Ungamtshela off dzadze wenu ngoba mhlambe kunjani njani nangaqhamuka lesinye isiqhomoketi simelana naye kuma wena hey umntwana kethu lo samunya libele sashiyelana. God is our defense. Number 3. It serves as our inheritance. Oh. The promised eternal inheritance. The promised eternal inheritance. Ha ungaboni nje sihamba lapha sibo momasaka. Hello? Asibo momasaka bazalwane. Siyathi thina sibhekephi. Athi Johane kulabancane ngale 1 John chapter 3. Umhlaba live alika alisati njengoba ningazange na Jesu limati. Kodwa sinesikwati kokunye. Nakathi manya sawufanana naye. Kubambe lokho. Ku-appropriate lokho empilweni yakho. Praise the Lord. Kwekugcina. It serves as our stronghold. Athi umhlabelele uJeni 91. Loyo lohlala ekusithekeni kwalosethi kwako konke. Uyakhosela phasi likhwapha lasimakathi. Uyabona ke bengcondo lengqolile. Athi oh kuhlala ekhwapheni lemuntu likhwapha liyanuka. Angithi awadi ukuthi sikhuluma ngani wena. Ngoba wena na uqamba ngalikhwapha uqabanga umuntu. Kanti this is an expression ye provision yaNkulunkulu. Kuthiwa lapha kuleli khwapha siyakhosela thina. Kungako utawuthi Simakathe uNkulunkulu wami. Simakathe uyinqaba yami. Singena ke kulesidlo bazalwane. Reflect on these things. God bless you. Be man, 1 Corinthians. First Corinthians chapter 11 from verse 23. Ngobe mine ngakwemukela eNkhosini loko lenganinika kona. Yes. Kuthi iNkhosi Jesu ngalobo busuku lathengiswa ngabo. Ngalobu busuku Jesu lenta njani manje? Lathengiswa. Lathengiswa ngabo ngoba wathengiswa. Yes. Wathatha singwa. Wabonga wasihlephula. Wathi, "Lokhu ngumtimba wami lohleshulelwe nini." Lokhu ngumtimba wami lohleshulelwe nine. Lokhu kwendeni kuze ningikhumbule. Lokhu kwendeni kuze nene njani manje? Ufuna unaka. Lokuhleshulwa komtimba kusho i-healing kithi. The breaking of his body stands for healing. As we partake in this Holy Communion, pray in your heart and expect a healing. Kubeka. Ngalokufananako wathatha indzebe emva kwekudla kwakusihlwa wathi, "Lendzebe sivumelwane lesisha lesentiwe ngengati yami. Yentani lokhu ngetikhatsi tonkhe naninatha kuyo kuze ningikhumbule." Ndzebe sitsha lesentiwe ngengati yami. Ha? Awuphindze lelo verse 25. Ngalokufananako wathatha indzebe emva kwekudla kwakusihlwa wathi, "Lendzebe sivumelwane lesisha." Sivumelwano lesinjani manje? Lesisha. Yes. Lesentiwe ngengati yami. Lesentiwe ngengati yami. Ngoba ngaphandle kwengati kude kuthethelelo. ETestamenteni lelidzala ke bekusebenta ingati yetinkunzi, yetimbuti, yetimvu nematuba. And lokho bokusebenzisa njalo nawuya kuNkulunkulu ngoba sewonile. Kungako leya Jesu yachitheka kwaba kanye kwaphelela. Bamba ke, bamba nanto letimbili sesithawu ngena la. Umtimba umele i-healing. Niyangiva? Ingati imele kuthethelela kwethu. So forgiveness of any sin, of any size, of any color is catered for engatini. Healing emtimbeni wethu is catered for emtimbeni wakhe. Ngifuna sidle kanye kanye ke because of time. Lithi wathatha lesingo wasihlephula. Wase uyabonga wathi lokhu umtimba wami. Siyamukela nasi singwa. Siyasihlenga sisihlengela kusebenta na inkonzo. Sibusise sakwenda lokho egameni lika Jesu. Amen. Manini la sothatha lo. Lemi. Nasewutholile dlani. Ngifuna balandzelise laba beliwayini. Lithi wathatha sitsha wasibusisa. Wathi lena ingati yami yesivumelane lesisha. Siyemukela Nkosi na indzebe yeliwayini. Lesymbolize ingati yakho yesivumelwano lesisha kuko ukuthethelela kwetono. Holy Spirit, do the work in us that no other man can do. In Jesus' name, amen. Wathi egameni likaJesu ngivumele ngithandaze nawe ukhona la awunabudlelwane naNkulunkulu. Bekungaba kuhle ukuthi sa-celebrate ukuvuka kwaJesu nawe uvuswe emoyeni wakho uphile uphilele uNkulunkulu. Lokho kwenda ngithi uvume Jesu, awuvumi mina njengemfundisi, awuvumi naleli sonto, kepha uvuma Jesu empilweni yakho. Nguye lonemandla ekukwethula imithwalo, nguye lonemandla ekwehlulela tithixo dalo lonke luhlobo empilweni yakho, noma qhamuka ngenyoko, noma qhamuka ngeyihlo, noma qhamuka ngemuntu lokhulele phasakhe, by association of every kind. He is able to break every curse and set you free. Now ukhona emkhathini wethu uthi mfundisi thandaza nami, ngiyamdzinga Jesu empilweni yami. Phakamisa isandla sakho ngithandaza nawe egameni likaJesu. Imihoshahosha yalo lonke lihlobo iphulwe empilweni yakho. Ngiyasibona sandla uNkulunkulu emsakubusise. Ukhona lomunye na? Imihoshahosha yelimuva lakho nelikhaya lakini nemkhuba yakini yephulwe empilweni yakho. Ukhona lomunye na? Nkosi ubuse nawe thathe wethu egameni likaJesu. Ngiyasibona sandla uNkulunkulu akubusise. Ukhona lomunye na? Sifuna kuthandaza nawe kulesikhathi. Kuvuswe tinto, moya wakho avuswe, nembeza wakho anyakadiswe. Siyambonga uNkulunkulu, ngiyethemba ukuthi ama-councillors ayababona. Ngifuna kuthandaza manje. Nakukhona la kubuhlungu khona, bamba la kubuhlungu khona. Ngizatha uthandaza ngegama likaJesu. Simvumele uNkulunkulu ayihlamahlame impilo yakho, awuhlamahlame umtimba wakho, alethe kuphila emzimbeni wakho. Baba othandekako, sisondzela kuwe Nkosi ngeligunya leligama lakho. Uthite Nkosi siyawulibita onke emadolo akhothama. Sengiyathandaza kulesikhathi nayi lempilo nangu lomtimba, ngibita ligama likaJesu, phila kwasezulwini, uyihlamahlame lenyama kusukela enhloko kuyawuphumela enyaweni. Moya Ngcwele, touch that life in the name of Jesus. Noma hlobo lwesifo, wena sifo unetindlebe, sengiyakuyala manje, lo mtimba akusindzawo yakho, lo mtimba Jesu wawufele esiphambanweni. Pack and leave, devil, with all your spirit and operations. Let life flow in these bodies in Jesus' name, amen.